Whaasalalunga tūsanga o le tuunga whautasi o le ono se furu tūsanga o le malo o tūtua tasi o Samoa, aso whareile, lua se furu ono me, ua mawhai o na winatu, ona o le langolango mai o paanga nei. Whaalapotonga o taui mo whaalawelawe whaafosei. Aliki Hoseo. Ofisa o komisina o sulwhainga. Whale tupe o ati na el Samoa. Ofisa o komisio whainga pālota. Mata ngā luenga o ngā luenga o whalawainga mā tina ese. Whale o loa whatoanga. Samoa International Finance Authority. E Veni Garavis. T-Sign Design. Ofisa o whale o tusi o whono o ao whaitula whono. Mata ngā luenga o soifua maloloina. Greenology. The University of the South Pacific. Happy 60th Independence Samoa. Be your blessed USB shaping Pacific futures. USB fantasy le Samoa Pacifica. Yay! Mata ngā luenga puna oa whaalana tura malisi o manga. Digicel. Alofa lava Samoa. Avea ia o e whai masui o le pulenga ma le mamalu o le kampani o Digicel Samoa. E maboli o tuai o matolo whaanga. A wale whaamanatuina o lo wolo skulu tausanga. Ia whaamanuia tele le tua i ato e Samoa. Samoa Commercial Bank. Samoa. Hey! Samoa Ports Authority. Samoa. Hip hip hey! Hip hip hey! Hip hip hey! Samoa Life Assurance Corporation.
tua e na o le lua api ma le TV iwa e mawhai o le e mai moai i nei whasalunga tu sao au ne MCA.